Tú me levantas, tierra de Castilla, en la rugosa palma de tu mano, al cielo que te enciende y te refresca, al cielo, tu amo. Tierra nervuda, enjuta, despejada, madre de corazones y de brazos, toma el presente en ti viejos colores del noble antaño. Con la pradera cóncava del cielo lindan en torno tus desnudos campos. Tiene en ti cuna el sol y en ti sepulcro y en ti santuario. Es todo cima tu extensión redonda y en ti me siento al cielo levantado. Aire de cumbre es el que se respira aquí en tus páramos. Ara gigante, tierra castellana, a ese tu aire soltaré mis cantos, si te son dignos bajarán al mundo desde lo alto. Piensa el sentimiento, siente el pensamiento, que tus cantos tengan nidos en la tierra y que cuando en vuelo a los cielos suban, tras las nubes no se pierdan. Peso necesitan, en las alas peso, la columna de humo se disipa entera. Algo que no es música es la poesía, la pensada solo queda. Lo pensado es, no lo dudes, lo sentido, sentimiento puro. Quien en ello crea, de la fuente del sentir nunca ha llegado a la viva y honda vena. No te cuides en exceso del ropaje, de escultor y no de sastre es tu tarea. No te olvides de que nunca más hermosa que desnuda está la idea. No el que un alma encarna en carne tan presente. No el que forma da a la idea es el poeta, sino que es el que alma encuentra tras la carne, tras la forma encuentra idea. De las fórmulas la broza es lo que hace que nos vele la verdad, torpe la ciencia. La desnudas con tus manos y tus ojos gozarán de su belleza. Busca líneas de desnudo, que aunque trates de envolvernos en lo vago de la niebla, aun la niebla tiene líneas y se esculpe. Ten pues, ojo, no las pierdas, que tus cantos sean cantos esculpidos, ancla en tierra mientras tanto que se elevan. El lenguaje es ante todo pensamiento y es pensada su belleza. Sujetemos en verdades del espíritu las entrañas de las formas pasajeras, que la idea reine en todo soberana. Esculpamos, pues, la niebla. Ay, triste España de Caín, la roja de sangre hermana y por la bilis gualda. Muerdes porque no comes, y en la espalda llevas carga de siglos de congoja. Medra machorra, envidia el mente floja, te enseñó a no pensar, padre Ripalda. Rezagada y vacía está tu falda, e insulto el bien ajeno se te antoja. Democracia frailuna con regueldo de refectorio y ojo al chafarote. ¡Viva la Virgen! No hace falta bieldo. Gobierno de alpargata y de capote, timba, charada, a fin de mes el sueldo y apedrear al loco Don Quijote. En este mar de encinas castellano, los siglos resbalaron con sosiego, lejos de las tormentas de la historia, lejos del sueño que a otras tierras la vida sacudiera.
Sobre este mar de encina extiende el cielo su paz engendradora de reposo, su paz sin tedio. Sobre este mar que guarda en sus entrañas de toda tradición el manadero, esperan una voz de hondo conjuro largos silencios. Cuando desuella estío la llanura, cuando la pela el riguroso invierno, brinda al azul el piélago de encinas su verde viejo. Como los días van sus recias hojas rodando una tras otra al pudridero, y siempre verde el mar de lo divino nos es espejo. Su perenne verdura es de la infancia de nuestra tierra, vieja ya recuerdo de aquella edad en que esperando al hombre se henchía el seno de regalados frutos. Es su calma, manantial de esperanza eterna, eterno. Aún no nació el hombre, él verdecía mirando al cielo, y le acompaña su verdura grave, tal vez hasta dejarle en el lindero, en que roto ya el viejo, nazca al día un hombre nuevo. Es su verdura flor de las entrañas de esta rocosa tierra, toda hueso. Es flor de piedra su verdor perenne, pardo y austero. Es todo corazón la noble encina, floración secular del noble suelo que, todo corazón de firme roca, brotó del fuego de las entrañas de la madre tierra. Lustrales aguas le han lavado el pecho, que hacia el desnudo cielo alza desnudo su verde vello, y no palpita, aguarda en un respiro de la bóveda toda el fuerte beso, a que el cielo y la tierra se confundan en lazo eterno. Aguarda el día del supremo abrazo con un respiro poderoso y quieto, mientras, pasando, mensajeras nubes templan su anhelo. En este mar de encinas castellano, vestido de su pardo verde viejo que no deja del pueblo a que cobija místico espejo. Corral de muertos entre pobres tapias hechas también de barro, pobre corral donde la hoz no siega, solo una cruz en el desierto campo señala tu destino. Junto a esas tapias buscan el amparo del hostigo del cierzo las ovejas al pasar trashumantes en rebaño, y en ellas rompen de la vana historia como las olas los rumores vanos. Como un islote en junio te ciñe el mar dorado de las espigas que a la brisa ondean y canta sobre ti la alondra el canto de la cosecha. Cuando baja en la lluvia el cielo al campo, baja también sobre la santa hierba donde la hoz no corta de tu rincón, pobre corral de muertos, y sienten en sus huesos el reclamo del riego de la vida. Salvan tus cercas de mampuesto y barro las aladas semillas, o te las llevan con piedad los pájaros, y crecen escondidas amapolas, clavelinas, magarzas, brezos, cardos entre arrumbadas cruces, no más que de las aves libres pasto. Cavan tan solo en tu maleza brava, corral sagrado, para de un alma que sufrió en el mundo sembrar el grano luego sobre esa siembra barbecho largo. Cerca de ti el camino de los vivos, no como tú con tapias, no cercado por donde van ni vienen ya riendo o llorando, rompiendo con sus risas o sus lloros el silencio inmortal de tu cercado. Después que lento el sol tomó ya tierra y sube al cielo el páramo a la hora del recuerdo, al toque de oraciones y descanso,
La tosca cruz de piedra de tus tapias de barro queda como un guardián que nunca duerme de la campiña el sueño vigilando. No hay cruz sobre la iglesia de los vivos, en torno de la cual duerme el poblado. La cruz, cual perro fiel, ampara el sueño de los muertos al cielo acorralados. Y desde el cielo de la noche, Cristo, el pastor soberano, con infinitos ojos centelleantes, recuenta las ovejas del rebaño. Pobre corral de muertos, entre tapias hechas del mismo barro, solo una cruz distingue tu destino en la desierta soledad del campo. La quietud sujetó con recia mano al pobre perro inquieto, y para siempre fiel se acostó en su madre piadosa tierra. Sus ojos mansos no clavará en los míos con la tristeza de faltarle el habla, no lamerá mi mano, ni en mi regazo su cabeza fina reposará. ¿Y ahora en qué sueñas? ¿Dónde se fue tu espíritu sumiso? ¿No hay otro mundo en que revivas tú, mi pobre bestia, y encima de los cielos te pasees brincando al lado mío? El otro mundo, otro y no este, un mundo sin el perro, sin las montañas blandas, sin los serenos ríos a que flanquean los serenos árboles, sin pájaros ni flores, sin perros, sin caballos, sin bueyes que aran. El otro mundo, mundo de los espíritus, pero allí no tendremos en torno de nuestra alma las almas de las cosas de que vive, el alma de los campos, las almas de las rocas, las almas de los árboles y ríos, las de las bestias. Allá en el otro mundo, tu alma, pobre perro, no habrá de recostar en mi regazo espiritual su espiritual cabeza. La lengua de tu alma, pobre amigo, no lamerá la mano de mi alma. El otro mundo, otro y no este. Oh, ya no volverás, mi pobre perro, a sumergir tus ojos en los ojos que fueron tu mandato. Ve, la tierra te arranca de quien fue tu ideal, tu Dios, tu gloria. Pero él, tu triste amo, te tendrá en la otra vida. El otro mundo es el del puro espíritu, del espíritu puro. Oh, terrible pureza, inanidad, vacío. No volveré a encontrarte, manso amigo. Serás allí un recuerdo, recuerdo puro. Y este recuerdo no correrá a mis ojos, no saltará blandiendo en alegría enhiesto el rabo, no lamerá la mano de mi espíritu, no mirará a mis ojos. Ese recuerdo no serás tú, tú mismo, dueño de ti, viviendo vida eterna. Tus sueños que se hicieron, que la piedad con que leal seguiste de mi voz el mandato. Yo fui tu religión, yo fui tu gloria, a Dios en mí soñaste, mis ojos fueron para ti ventana del otro mundo. Si supieras, mi perro, qué triste está tu Dios porque te has muerto, también tu Dios se morirá algún día. Moriste con tus ojos en mis ojos clavados, tal vez buscando en estos el misterio que te envolvía. Y tus pupilas tristes, a espiar avezadas mis deseos, preguntar parecían, ¿a dónde vamos, mi amo? ¿A dónde vamos? El vivir con el hombre, pobre bestia, ¿te ha dado acaso un anhelar oscuro que el lobo no conoce? Tal vez cuando acostabas la cabeza en mi regazo, vagamente soñabas en ser hombre después de muerto. Ser hombre, pobre bestia,
Mira, mi pobre amigo, mi fiel creyente, al ver morir tus ojos que me miran, al ver cristalizarse tu mirada antes fluida, yo también te pregunto, ¿a dónde vamos? Ser hombre, pobre perro. Mira, tu hermano, ese otro pobre perro, junto a la tumba de su dios, tendido, aullando a los cielos, llama a la muerte. Tú has muerto en mansedumbre, tú con dulzura entregándote a mí en la suprema sumisión de la vida, pero él, el que gime junto a la tumba de su dios, de su amo, ni morir sabe. Tú al morir presentías vagamente vivir en mi memoria, no morirte del todo, pero tu pobre hermano se ve ya muerto en vida, se ve perdido y aúlla al cielo suplicando muerte. Descansa en paz, mi pobre compañero, descansa en paz. Más triste la suerte de tu dios que no la tuya. Los dioses lloran. Los dioses lloran cuando muere el perro que les lamió las manos, que les miró a los ojos y al mirarles así les preguntaba, ¿a dónde vamos? Rubí encendido en la divina frente, Aldebarán, lumbrera de misterio, perla de luz en sangre. ¿Cuántos días de Dios viste a la tierra, mota de polvo, rodar por los vacíos, rodar la tierra? ¿Viste brotar al sol recién nacido? ¿Le viste acaso, cual diamante en fuego, soltarse del anillo que fue este nuestro coro de planetas que hoy rondan en su torno, de su lumbre al abrigo, como a la vista de su madre juegan pendientes de sus ojos confiados los hijos? Eres un ojo del Señor en vela, siempre despierto, un ojo escudriñando las tinieblas y contando los mundos de su rebaño. ¿Le falta acaso alguno, o alguno le ha nacido? Y más allá de todo lo visible, ¿qué es lo que hay del otro lado del espacio? Allende el infinito día Aldebarán, ¿qué resta? ¿Dónde acaban los mundos? Todos van en silencio, solitarios, sin una vez juntarse. Todos se miran a través del cielo y siguen, siguen cada cual solitario en su sendero. ¿No anhelas, di, juntarte tú con Sirio y besarle en la frente? ¿Es que el Señor un día en un redil no ha de juntar a todas las celestes estrellas? ¿No hará de todas ellas una rosa de luz para su pecho? ¿Qué amores imposibles guarda el abismo? ¿Qué mensajes de anhelos seculares transmiten los cometas? ¿Sois hermandad? ¿Te duele, dime, el dolor de Sirio, Aldebarán? ¿Marcháis todos a un punto? ¿Oyes al sol? ¿Me oyes a mí? ¿Sabes que aliento y sufro en esta tierra, mota de polvo, rubí encendido en la divina frente, Aldebarán? Si es tu alma lo que irradia con tu lumbre, lo que irradia es amor. ¿Es tu vida secreto? ¿O no quieres decir nada en la frente del tenebroso dios? ¿Eres adorno y nada más que en ella para propio recreo se colgara? Siempre solo, perdido en lo infinito, Aldebarán, perdido en la infinita muchedumbre de solitarios. Sin hermandad. ¿O sois una familia que se entiende, que se mira a los ojos, que se cambia pesares y sentires en lo infinito? ¿Os une acaso algún común deseo? Como tu luz nos llega, dulce estrella, dulce y terrible, ¿no nos llega de tu alma el soplo acaso, Aldebarán? Aldebarán, Aldebarán ardiente, el pecho del espacio, di, ¿no es regazo vivo, regazo palpitante de misterio?
Tú sigues a las Pléyades siglos de siglos, Aldebarán, y siempre el mismo trecho te mantienen. Estos mismos lucientes jeroglíficos que la mano de Dios trazó en el cielo, vio el primer hombre, y siempre indescifrables, ruedan en torno a nuestra pobre tierra. Su fijidez, que salva al cambiar de los siglos a Morero, es nuestro lazo de quietud, cadena de permanencia augusta, símbolo del anhelo permanente, de la sed de verdad nunca saciada, nos son esas figuras que no cambian, Aldebarán. De vosotros, celestes jeroglíficos, en que el enigma universal se encierra, cuelgan por siglos los sueños seculares. De vosotros descienden las leyendas brumosas, estelares, que, cual ocultas hebras, al hombre cavernario nos enlazan. Él, en la noche de tormenta y hambre, te vio, rubí, impasible, Aldebarán, y loco alguna vez con su ojo en sangre, te vio al morir, sangriento ojo del cielo, ojo de Dios, Aldebarán. Y cuando tú te mueras, cuando tu luz, al cabo, se derrita una vez en las tinieblas, cuando frío y oscuro el espacio sudario ruede sin fin ni para fin ninguno, este techo nocturno de la tierra, bordado con enigmas, esta estrellada tela de nuestra pobre tienda de campaña, es la misma que un día vio este polvo que hoy huellan nuestras plantas, cuando en humanas frentes fraguó vivientes ojos. Hoy se alza en remolino cuando el aire lo azota, y ayer fue pechos respirando vida. Y ese polvo de estrellas, ese arenal redondo sobre que rueda el mar de las tinieblas, ¿no fue también un cuerpo soberano, sede, no fue de un alma, Aldebarán? ¿No lo es aún hoy, Aldebarán ardiente? ¿No eres acaso estrella misteriosa, gota de sangre viva en las venas de Dios? ¿No es su cuerpo el espacio tenebroso? Y cuando tú te mueras, ¿qué hará de ti ese cuerpo? ¿A dónde Dios por su salud luchando te habrá de segregar, estrella muerta, Aldebarán? ¿A qué tremendo muladar de mundos? Sobre mi tumba, Aldebarán, derrama tu luz de sangre, y si un día volvemos a la tierra, te encuentre inmoble, Aldebarán, callando del eterno misterio la palabra. Si la verdad suprema nos ciñese, volveríamos todos a la nada. De eternidad es tu silencio prenda, Aldebarán.